91 votes representing 0.2 percent. Nsimire Godwin 334 representing 0.7 percent. Korishaba Evelyn 2,984 representing 6.5 percent. Kamugisha Herbert Mutungi 6,541 representing 14.3 percent. Kamusiime Danson Ruhemba 4,137 representing 9 percent. Fez Murari 12,926 representing 28.2 percent. Kakyebezi Robert Mugabe 18,800 representing 41 percent. I therefore, I therefore declare Kakyebezi Robert Mugabe who has polled the highest votes, number of votes, 18,800 representing 41% as duly elected NRM flag bearer for Mbarara City Mayor 2025. Thank you. Kamugisha Herbert, byara foomu yaawe eri aha. Webare munonga. Kamusiime Danson Ruhemba. Danson Ruhemba. Nsiimire Godwin. Korishaba Evelyn. Thank you, thank you. Ahimbisibwe Elias. Webare. Fez Murari. Thank you. Thank you, Mayor. Thank you. Thank you. Thank you so much. Mwebare NRM oye! General Museveni oye! Mbarara City oye! Etaara ho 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 oye! Saibore! Niinyenda kusiima Party yaitu ya NRM omu muringo gw'omutaano ahabw'okutaho entebeekanisa egi kandi n'okureeba ngu twahika aha izooba eri. Niinyenda kusiima abantu ba Mbarara City, mwebare kuteera akaruuru k'enshonga, mwebare okworeka obuhagizi kandi mwebare obutatiinatiinisibwa. Mwebare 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 munonga. Niinyenda kusiima abumbe aba banywani bangye abu tugiire kuba omu rwesi na munonga omwami Kamugisha Herbert, omwami Dan Ruhemba, omukyara Evelyn hamwe na munywani wangye Wakibi owaaba ari aha kandi hamwe na n'abandi na Sezi by the way nawe nayebare okuza omu race ahabw'okuba akaruuru nikimanyisa okusinga ninga obutarabamu. Niinyenda kusiima mwena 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 amaani gaanyu agu muteiremu okuhitsya aha businguzi obu. Akagambo akandi. Nikimanyisa ngu nibwo twatandika. Obu twakwata furaaga, nituteekwa kurwana ekintu kyaitu tukyendere. Kandi pate yaitu egume eine amaani hatariho kushoroora, hatariho kubaganisamu abantu kandi ndikwenda ngu tusaasirane na n'abo. Actually niinyenda ngu tugireho akantu k'okusaasirana na n'abo abu twakubaasa kuba tutambukiriine ebigambo turikuronda akaruru. Nyowe nambwenu omutima gwangye guri mwere. I'm ready to work with everybody here kandi nabo nimbakiira n'ebiteekateeko byabo. Niinyenda okugaruka kubasiima banywani bangye ndikwendera. Niinyenda kusiima niinyenda kusiima security niinyenda kusiima security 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 mwebare. Okukora gye mukarinda ebintu kurungi hatabaireho kutaganjura. Hatabaireho kutaganjura. Niinyenda kubasiima mubateerere omu ngaro aba securite. Securite yaye! Mwebare, mwebare, mwebare munonga. Eki nikimanyisa ki? Eki nikimanyisa ngu NRM neeza kuguma eine amaani gaayo. Eki nikimanyisa ngu NRM neeza kuguma eine amaani gaayo ahabw'okuba tihaine owaakwata omu kintu ekyo. Niinyenda kugaruka kwendera banywani bangye ndikubagira ngu obwire nibwo obu kandi RCC baagira ngu nitusiima Kensiso. Mumukubire bugalo. Bansiime nga balonda kati bbaasi akalulu akaddako. Aha. Mwakirra? Webale. I want to thank you so much for being a strong person to remain here. I want to thank my brothers. Aba OMC PL, P, PLU aba barya. They were here and they said they cannot allow confusion to be in this city. They witnessed the whole process and these are the results members. Hoona ekyo twakiza kare nanye munterere omu ngaro. Owakigambire naija kukyehakana, owakigambire naija kukyehakana. Owakigambire naija kukyehakana, results za taamu naija kukyehakana. Hurra! Mwebale mwebale munonga. Mwebale nnyo mwebalire ddala mugende nga mukuma security nga mwekuma bulungi nga mu celebratinga God bless you all for God and my country. Security accompany the mayor.